Horas, salam damai, salam sejahtera, di hamuna saluhna, damang dainang nahinolonga di bagasan Yesus Kristus. Taparade roha do pikirata lao tumangyun hata ni dibata. Alai jumulu martangyak kita. Dame ni debata siya nasaroha ima mangaramoti ati-ati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus. Amin. Hata ni debata nagabejamita nalau tanginota di apala partikenon ima jamita minggu tanggal 8 Agustus tahun 2021. Dia maisan buku panurirang Jeremia bidu 22 mamuka maisan sada masuk satu Asia omahata ni Tuhan. Buti hata ni Jehovah. Tua maho tu bagas ni raja sen Juda. Jalhatahom madisi hataon. Dohono muma tangiu mahata ni Jehovah ali raja ni Juda. Nahudul di atas habangsa ni si Daud. Hodot akka na posom dot na ni raja amu akka na bongot waka harbanganot. Buti hata ni Jehovah. Radoti hamuma uhum dot hati goran. Jala paluahamu natarsamuni siantangan ni hala pangarupa. Jala unang mangarupahamu mana mabay gugu tu hala dagang. Tunatading dilapin do tunamabalu. Jala unang durusok kamu mudar na somarpipo di ngananot. Ay molo diradoti hamu hatodek. Saya dong masuk tupit-tupitu ni bagasan raja akka na marhabangsa dia bangsa ni si Daud. Akka na marsiudul di hureta do di hoda. Nang ibana nangaka na posona doho na ni rajana. Alay molo so ditanyok kamu akka hataon. Nunga pola maruari au tu dirik kunin na Jehovah. Iku gabi halomonan bagason. Asongono dohata ni Jehovah taringot tu bagas ni Raja Sen Juda. Giliat doho niya diau. Ale putsu ni Libanon. Iku gabi halongona doho bahenokku. Gabi huta akka nasomar pangisi. Jala au padirio dopako akka jolma pangago mangaloho. Ganu mardonga sejata. Nasida manabahau ares akka na pinilikmu. Jala manipalhon tu bagasan napi. Jala torok bangso mamulus yan labung ni hutaw. Jala didok beganup tudungan na. Buhasa tong songoni bahino ni Jehovah tu hutaon. Nasa bulun. Jadi dono nasida ma. Ala ni takang. Ala ditadikon nasida padan tu Jehovah debata nasida. Jala marsoba tu akka debata siliban. Mangoloi nasida. Ido sahana. Huria na hinolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong dosa do pamanala batak na madokon. Jujur mula ni bada. Hohom mula ni dami. Na marlapatan secara sederhana. Detiki adong dongatta na salah. Anggo jujur hita madokon di mana salah. Pasti terjadi doa ka persalisia. Alai anggota bere dongatta salah. Tapa ohom. Pasti budu pe hita mardonga do ibana. Alai marlaku do upamaon taringot tu na mangulan hata ni debata. Hamidokko secara pribadi dam. Alana takas do hata ni debata na didokko ni Tuhan Yesus Kristus di buku di si Matius bidu 5 ayat 37. Di Tuhan Yesus di si. Olo ya olo dang ya dang. Nasa nagaddas yani siya na jaha. Tapatan na songon dia. Molo sahala julma na porse tu Yesus Kristus. Iko bodo ibana hot di bagasan hasit tongan.
iko boy pasingoton akan salah nang pe gabi dia sogo ni bana alana molo na porsi itu Tuhan Yesus Kristus dang sarobang manang manulupi aka nasala damang dainang na hinolongan di bagasan Kristus Yesus turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon songo dia debata masuru na posona si Jeremia manopo jala mapakulingi bangso ni debata ima bangso Juda aka panggonggomi na adong di Juda disuruh debata pe panurirang Jeremia manopo nasida nanay pasahaton hata ni debata alana parngolu dia kapanggonggomi di hati hai di haraja Juda nunga masai maralo jala adul salomoni rohani debata dan mangulu benasida di bagasan lomoni rohani debata aleni anggodang dipasingo si Jeremia nasida pasti do songon hata batak nakaningan upama del bataki bui marale-ale raja alai ala naposo di debata do si Jeremia ikon pasingoton jale kosah doa kehati goran na pinasaha ni debata tu ibana iko pasaton na tuhala Juda terlumubit panggonggomi nampe diko dia sugoni bana ahado hata ni debata na dipasahat panurirang Jeremia hami bain adong dua na perjolo hata ni debata na dipasahat di bana songo dia debata madok rado tihamu nama uhum do tati goran jala paluahamu natar samuni satangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu mana mabay gugo to halak dagang tunatading dilapit do tunamabalu jalonang druso kamu muda raso marpipo dingananon parjulo tona ni debata naikon pasahaton ni panurang Jeremia pasingoton salut aka panggonggomi pasingoton aka raja do aka parangan na adong dihumaliang na aka menteri na si Sonarion asa totong na sida mangarado tipatik ni debata jalahot di bagasan uhum ni debata basa polarikoti alana nunga masay adul parngolunya ke raja sahala raja sahala panggonggomi sasitona ikon patari daun uhum di bagasan hati goran dan gabe papel-pel uhum sahala raja iko bodo ma patudun hati goran tugano pala HP raja Zedekia khusus na dipasingot si Jeremia nunga totong ibana mangulaon aka pangarupaon tua kena mabalu dang dipatudon ibana beholong ni roha dang hok be mana di bagasan hasit tongan dang hok be mana di bagasan aleni ma dipasingot takas nasida asa totong salut na panggonggomi i mangaraduti ni debata do hati goram marhite-hite naso na pasya-siak akan naso na margelo seorang penguasa diingatkan supaya sesungguhnya mereka berdiri teguh di dalam hukum dan kebenaran dan menjadi sesama bagi orang-orang kecil atau termarginalkan baru poda na paduahon manang tona na paduahon na dipasahat si Jeremia tu bangsoi ahamadidokon di anggota jaha di bagasan ima ayat 5 satu ayat ono alai moloso ditanyok kamu na akahataon nunga pola marwari au tu diriku ninda Jehoba ikut gabe halongonan bagason anggota jaha sen ayat 5 sahat tu ayat 5 pasyahon oma tona na paduahon anggodang diradoti nasida uhum do dan mangulu nasida di bagasan hati goram ikosah nama rimas ni debata tu nasida
ikut uhumo ni debata manasida, ikut gabe halongonan nama huta juda. Jala akka pangisina pesaluhutna gabe tertaban. Jala akka jolma di humalyang na gabe Maria Ria alani pangalaw na sida na sumangaradoti hatan debata. Huria na hinolongan di bagasan Kristus Jesus. Molo taparwahon di bagasan parngulun si Ganupari manang di negaraton. Ahado na terjadi. Buhi tabereng damang dainang songod dia akka panggonggomi sala menteri nasa sitong na menteri agama na mangulo di bagasan hati gorang. Panggonggomi mo sa ibana. Harus na ibana ikut patudun akka hati gorang. Ale paktana daw ibana majalo suap jala korupsi. Dangho di bagasan do hati gorang. Akka menteri sosial na harus na ibana gabi mangurupi akan nama balu akan tading dilapin. Ale justru yang harusnya menjadi bagian orang-orang kecil ale dipangalibana. Akka gubernur pigahala gubernur na tabereng sonari akka pejabat-pejabat na dong di negara ton. Mereka diangkat dan bersumpah di atas kebenaran. Tetapi sesungguhnya apa? Sumpah hanya tinggal sumpah, tetapi pekerjaan tidak hidup di dalam sumpah. Artinya seperti apa? Di jalur nasida katohonani, jala bersumpah nasida mangulah tohonani, ale paktama adul do nasida siya tohonani, mangulahon akka pangarupao do nasida di bagasan parangolona. Panggonggomi Raja Juda pesongonido. Ale taringo tu hitala Kristan, buhado hitala Kristus senarion. Nungabo hita ho di uhum ni dibata, duk mangulu di bagasan hati gorana. Ngabuha parangolota. Mari kita tanya, jangan kita melihat dulu orang-orang sekitar kita yang penuh dengan kemunafikan yang tidak menjalankan jabatan sebagaimana mestinya. Bagaimana dengan kita? Apakah kita sudah menjadi sesama bagi orang yang termarginalkan? Nunga gabi donga kita tu akka dongat nama balu, nunga gabi donga kita tu akka nasumarama, nunga gabi donga kita tu akka dongat tahala dagang do kelena asing. Manang gabi kita do patu paon akka nahasit tu bagasan parnon nasida. Alai marhite-hite hata ni dibata dia pala partikenon selaku orang yang hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Ikototong mahita mengeradoti jala mangulu di bagasan hati goran ni dibata. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do hita asa bui mengeradoti jala di bagasan hati goran ni dibata. Na perjulu sahali hami bain. Asa bui hita mengeradoti uhum do mangulu di bagasan hati goran ni dibata. Ikut totok kita manangihon jala mangulan hata ni Jehovah asa terpasu-pasu. Kita tidak akan bisa melakukan keadilan dan kebenaran dan bu hita mangulan uhum ni debata do hati gorana ang udang olo hita manangin hata ni debata. Yang pertama sekali na perjulu sali ikon ulo do hita manangin hata ni debata. Sedangkan ketika kita pun mau mendengarkan firman Tuhan, belum tentu kita bisa melakukan keadilan. Apalagi muludang ulat manangyap kita. Alay marhiti-hiti hata ni dibataon. Songotona ni dibata tu ala Juda. Ikot tanyonon ni nasida. Hata ni dibata. Asabu nasida mengaradoti akatay. Bapak Ibu. Naninalonga di bagasan Yesus Kristus. Ulo mahita manangyun hata ni dibata. Asa dakulang manangihon. Iko ni maana tatangihon. Iko boy ma taulahon di bagasa nguluta. Muluboy salu na taulahon ni. Songon hata ni debata dia pala partikeron. Gabi terpasu-pasu hita. Mulutungpe di bayan debata sada tudos-tudos songon
huta gilia dohot Libanon, huta natar pasu-pasu ala niaka uli niaka parhauna, alai monopola dan manangiho dan mangulan hata ni di bata dan gabi huta natar pasu-pasu ikuri paso no di bata hadu salu na kita pe di bagasa mulut tasongan itu na paduahon damang dahinang nenolongan di bagasan Yesus Kristus asa buhita mangulan do tatigoran ni di bata ikon ulanot tamahatigora do asitongan tada ni jol mana porsia hita. Banyak orang sekarang imana porsia rajin martangiang, rajin margareja, rajin marsaor, alai tong muse rajin pasyak kondongan, alai merhite-hite hatani di bata dia pala pertikenon naing diajar kita ikut taulah mati gora doa sitongan di batai taden ha porsyata. Ketika kita sudah percaya kepada Tuhan, kita percaya kepada Yesus Kristus, kita menerima penebusan itu, maka iman percaya itu harus kita lakukan melalui tindakan nyata. Marhite-hite na Allah hita mangurupi akan semua margallo, marhite-hite nabu hita gabidongan tu akan mabalu, marhite-hite nabu hita mangurupi akan dagang, marhite-hite nabu hita gabi ama do ina tuaka natading dilapin kepada orang yang timpiato, menjadi sesama bagi orang yang termarginalkan. Ketika kita sudah hidup di dalam kebenaran ini dan sudah beriman kepada Tuhan, maka hatani di bata mejo kita. Mari untuk menjadi sesama bagi sesama kita. Na patuluhon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus asa buhita mangulahon do hatigoran ni debata tapaluas dirita dipimpin debata. Bapak Ibu, banyak sekarang ini para menteri yang seperti yang saya katakan tadi dang diulaw na sidaka ulaw na hobartu na pinasahat ala na buasa na dipangasaw na sida pikiran na yang memimpin mereka pikirannya dan ima debata tidak Tuhan. Maka firman ini mau mengajak kita supaya kita bisa mangulaon do tatigoran ni debata paluas ma debata memimpin parngolomo, baik itu di tengah-tengah keluarga, baik itu di tengah-tengah gereja nang pediaka ulau sigano pare molonunga tapaluas debata mamimpin parngoluton di bagasan ngoluta sigano pare gabi akka ulana dinggan akka ulana tigor akka ni debata nama nabuy tapataridaw di bagasan ngoluta sigano pare na parpudi sahali damang dainang na hinolonga di bagasan Yesus Kristus asa buhita mangulan hata ni debatahon tapatudu mahasitongan hatari dan holong ni rohatta. Bapak Ibu, adong ma sadat tarita, adong masahala raja panggunggomi di sadaluan ditadda do rajaon nahok di bagasan no hati gorang jale ditadda do rajaon natotonggo holong tuaka nason margelo disadatika maguam ma rajo hamaguan harta yang paling berharga di bagasan nguluna imam asni mana dung hamaguan langsung dijo ibana ma salu akaparangan martiting may mana asa sudi nang jolma mangalului isi do naman ako masno dung di bapungu jala martiting ibana lasi doko ni mana ma nasa isi na tarboto manako masnon na borak do naikong leono tibana mardalam ma saluhuk na aka menteri mangalului isi depan ako tartakuk ma panako
Dung sebulan tartakuk panakon ditahan di penjara dapat mati kinan yang dipos yang diuhu di boma tu panghuman alai dan di boto raja dope isi nama nakku pas didikin yang diuhu mima buka penutup naik asa sudin yang jul mama merek isi depan aku asa utad day bana nina raja dibuka ma nama nutupi panako tarjol mama raja buasa tarjol ma ternyata nama nako on ima anaknya sendiri tortuma tagis memana buhado behenokku asa malu anak kodikna cadatiki neng diuhum nama panakon Roma rajaon di juma neng pangumodo ima panakon ibu ma tupudi di padu ma panakon jala rajaon ma mertamuni dibukus jala diuhum las mate ma rajaon demang deinam nenolong di bagasan Yesus Kristus suang songonido uhum do ima holoni roha na pinatupan ni Yesus Kristus sasitong na anggo dipatuduhod di bata uhum na hita doon taruhum jala dipatuduhod di bata doy marhite-hite na diuhum ibadah na tarsilang Yesus Kristus na mate dia pinorsilang alay uhum na pinasahat ni di bata ho di bagasan haotan na jala uhumi patudun holong ni roha ala ni balga ni holong ni roha ni di bata do tuhita gabi terpajal Tuhan Yesus Kristus damang dinang nenolongan di bagasan Yesus Kristus nakita pe nunga takas tahilala uhum do hati goran ni di bata nunga takas tahilala balga ni holong ni roha ni di bata bangso Yehuda di pasingot di bata dada ala ni sugo ni rohana alai ala ni holong ni rohana do tunasida asa marhumabun ni rohana sida asa dapat pasu-pasu nasida siya di bata alai dang ditangion di bata dang ditangion nasida di bata gabi di uhum di bata do nasida alai marhiti-hiti hatan ni di bataon naing matotok kita di bagasan parnota mangulan uhum do tati goran ni di bata marhiti-hiti buha marhiti-hiti na olo hita mangurupi akadongata na suna margelo marhiti-hiti aha marhiti-hiti na suna gabi pa siyak-siyak akadongak kita di mana ada hukum dan keadilan di sana ada kepedulian di mana ada hukum dan kebenaran di sana ada kasih tahanguluhum mahatani di bataon asa totok kita mangulan uhum do tati goran ni di bata marhiti-hiti naso olo hita pasyak-syak aka dongata amen martanya kita muliate ma sobar rohanami tuho ale Tuhan di bata Jehovah di bagasan dinggan di basam na totong dilehom mutu bagasan parngulon nami nunga taruli hami marhiti-hiti hatam dia pada partikenon jala di pasingot todo hami ganuk marsada-sada asa totok kami hok di bagasan uhum ni di bata jala hok di bagasan hati koran marhiti-hiti na olo hami mangurupi akadongan nami nasona margelok dari bepa sikor-sikor na sida saluhut na yami ulaw na le Tuhan ala nang jumolo do hami hilala balga ni holong ni roham nang pinatupan Tuhan marhiti-hiti ng kebutuhan Yesus Kristus ajari mahami asa totong buy patupahon ni di bagasan ngulo nami sigan upari muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangya kami amin shalom salam sehat Tuhan mamasu-masu hita saluhut